Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas zina. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah walimatul ursy, jamaah papparola, teristimewa kepada kedua mempelai yang sedang bersanding. Mamuare nawerekki Fuang Allah Ta'ala alebbireng silessureng, musiallampereng, sianynyameng-nyamengeng, sienrikeng dalle, insyaallah. Yallaui nasaba ati macinno ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala, mamuare anakta botting iya dua, insyaallah iwerengngi asiame-amekkeng ko Fuang Allah Ta'ala, gangkanna siallampereng, de'gaga wedding passarangngi, banna calon ri kuburu mani bawang passarangngi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mappasakka ri silessurekku dua botting. Ingat saudaraku, iyena jama-jamangngi tajamai makkukkuhe ritella annikkangeng, jama-jamang maladde napakalebbi Fuang Allah Ta'ala. Magi namalebbi ritella e nikka, nasaba parenta pole ko Fuang Allah Ta'ala, akkacoereng malebbi pole ko Nabitta. Iyatona tu saba'na, Pak, Bu, makkeda gurutta, niga-niga tau mannikka na Fuang Allah Ta'ala mo nakkattai, insyaallah Fuang Allah Ta'ala matorokaki akkattata ilalenna keluargata. Betul atau tidak, Pak, Bu? Nigi-nigi tau jamai ritella e nikka na gara-gara waramparami pada nakkattai, de'gaga wedding nawale-walekka ku Fuang Allah Ta'ala banna afakkerekeng. Engka burane, Adi, engka burane melo mabbene, sappai bali bolana makkunrai de'gaga naruntu. Nasalai kabupatenna, nalao kabupaten laingngi sappa makkunrai. Makkunrai aga naruntu, Adi, ternyata lesse nia'na. Iyako parelli makkunrai nasappae, makkunrai to sogi tomatoanna, anak ciddiddi, ko parelli papposongi indo'na, pallasangi ambo'na. Jaji kali-kalinna. Bettuanna de namaitta purana ufubene anakna ustaz, mate indo'na, matteru topa sojo ambo'na. Iya maneng nakuasai manengngi waramparangnge. Makkeda gurutta, Pak, Bu, nigi-nigi tau botting na gara-gara waramparami pada nakkattai, de tu gaga wedding nawale-walekkeng ko Fuang Allah Ta'ala, banna afakkerekeng bawang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bettuanna, Adi, wedding jaji pakkitanna tau mita ko manyameng di, nasaba mega waramparammu, tapi wedding jaji pakkitanna mita mitaki manyameng, nekiya de'gaga kebahagiaan ilalenna keluargata. Ibu, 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 engka seddi tomatoa, iye, engka seddi tomatoa nasaba paggolo anakna. Kebetulan iya, Pak, Bu, upoji ladde tollo maggoloe. Engka maneng kada seddi wettu okko ka lapangengnge, malloisingngi anggotae kada, "Ustaz, weddikka ga kasi tantara kalau bolae, nasaba wallupai, de wappake motoro." Akhirnya saya antar, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lettu ka bolana, inoko iko ambo'na, makkeda, "Enak, iko maneng katuli aggoloko bawang murusu naggolokeng. Baja naseng sangadie ko pura ko mabbene, aga melo mupanrengi benemu, melo ko panre golo." Musapu-sapu sedding ulukku, Pak, Bu, nasaba ittaku mo tuli lo maggolo, nasaba de nengko panre beneku golo. Ittauwa apa rakate? Batena manenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bettuanna, mega tau makkokkoe, Pak, Bu, namo urusan dalle, urusanna Fuang Allah Ta'ala melo to naurusu. Padahal makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Iyakunu fuqara." Iyako de'pa gaga jama-jamanna ananae, de'pa gaga dalle'na muita ananae, de'pa gaga gajinna ananae muita, yughnihimullahu min fadli. Fuang Allah Ta'ala punna urusan untuk pagenna'i dalle'na tasseddi anana engkae ifabbotting, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Kemudian yang kedua. Iye. Kemudian yang kedua, Yulia. Yulia di? Yulia bersama dengan Adi. Hari je kipas bottingnge. Iya. Makanja ni nangi musuro si Ruben jadi jalan. Kacele. Ya, ina tiolo di. Ya. Ya, lanjutkan dulu, Pak Mustas si mapella to. Denre pada tanya Ustaz si, Pak, Bu. Boleh namokka tu nangka tudang mokko. Insyaallah. Tabe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tahangi cinampa, insyaallah saya tidak terlalu lama bicara, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Adi, makkeda Fuang Allah Ta'ala, Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Iyaro makkunraiye Yulia mancaji pakeang iko lakkainna, Andi. Na iyaro lakkaiye, Adi, mancaji toi pakeang lakko benena. Aga ritella pakaian, Pak, Bu? Yang dimaksud pakaian adalah menutupi. Bettuanna, Yulia, sirina, Ndi, lakkaimmu mancaji toni tu siri'mu. Sirina benemu, Ndi, Adi, mancaji toni siri'mu. Madosa seddi tu burane, Pak, Bu, iyalako alena lele-lele curita kekuranganna benena okko tau laingnge. Nennia madoraka seddi makkunrai iyako alena lele-lele curita kekuranganna lakkainna okko tau laingnge. Contoh, Yulia, baja sangadie, Ndi, engka ammana to bangga-banggakengngi lakkaimmu, Yulia, aja tosi ditappa bukkai lakkaitta kekuranganna kongka. We Yulia, mageretta ladde wita lakkaimmu, aja tosi ko tappa bukkai kekuranganna lakkaimmu kongka. Memeng sapiseng, mageretta memeng mi lakkaiku ko taitai, tapi de taissengngi di lakkaiku ko wenni. He, magi ko wenni kada? Cessai, lobe pale. Contoh, contoh mi. Tapi ko iya tangnga-tangnga iya di, Bu, insya Allah mariawa asera uleng mangoloe, tollisu si manre bembe. Amin, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Siap, Adi? Siap, makanya, insya Allah siap. Ah, itu jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Ndi. Yulia, baja sangadie laoki mabbenni ko bolana lakkaitta, Ndi, nafalennekekki anre matuatta. Namo de tapoji anre nafalennekekki, Ndi, ye, anre toni ha, namoni cedde. Engka to tu makkunrai, Bu, laoi ko bolana matuanna, ifalennekeng anre ko matuanna, mentang-mentang de napoji aga kayanre aga nasikala, "Ih, tidak kusuka kakak Adi makan yang begini, ih, nyameng pekeng de taulunna." Manengka manettu cingkang. Ye, anre moi cedde, Ndi, kalamanna matu pi ko bolae, ye, mupedangi lakkaimmu kada, "Kakak Adi, tidak kusuka tu makan yang begini, alergi ka." Alena pappedangi indo'na supaya de'gaga ketersinggungan. Apalagi tu, Ndi, matua nenemu tania fato gala, manyameng kininnawa. Wissemmoga wasengnge, Ndi? Engkero tudakko sideppe'mu. Yakko anre mo jamaah dimuliakan oleh Allah. Silota melette manre, matu anre si, matu anre si. Ye, natelpon si ustaz, "Laoko moi manre, Nak." Terima kasih, Puang Haji. Manyameng kininnawa, iyanaro kapang nala sara anak-anakna jamaah dimuliakan oleh Allah. Namanyameng kininnawa maneng anakna jamaah dimuliakan oleh Allah. Cuma engka usappa-sappa ceddi anakna. Ali. Oh, jagai bola kasi, aja deh tapajjagai bola. Ye, tapakkatenni bawang kadangeng kuji kuncinna bola e. Nasaba iya ku Puang Allah Taala melo male gaganna motu alena de to naulle mewai. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, makkurun di aja moncaji cingkang. Makkoto idi, di. Baja sangadie laoki mabbenni ko bolana, Ndi, beneta, aja mutajengi tau laingnge melo mewa ko ada maddiolo. Usahakan iko mewa ada to mabbicara supaya menre derajatna tomatoammu. Ye, aja muelo mewa to mutajengi melo mewa ko macawa. Usahakan iko yolo mewa macawa tauwe. Sarekkuammengngi makkeda we, kanja paga manettue, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indo'mu nangngi de igaga, makkokkoe meloka makkutana paimeng. Adi, tapuji moro beneta, Adi? Iye. Tapuji ladde. De gaga indo'ta nakero. Meloki mita yolona indo'ta. Ha? Tapuji ladde. Bilang ko dipuji ladde. Manenneng iya, Adi. Makkeda ro kapang iya, Adi, wagi ro matu ro. Botting makkunrai makkeda to kapang ilaleng atinna ro. Naga ka ro matu ro. Ye. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, Adi, iya ko tapoji gere, Ndi, beneta, gili-gili ki gere tangnge tappa malebbina lakke beneta cedde, Ndi. Iya, gili. Iya. Baca silawa pa dulu. Dena cocok ko deta de botting makkunrai be. Iya. Yulia, Yulia, tasayang mo lakkaitta, Andi. Tasayang ladde. Iye, iya ko tasayang gere, giliki gere tangnge tappa malebbina lakkaitta, Andi. Keren. Macceppi-ceppi tipis, majjanggo-janggo tipis. Na yakia, Ndi, seddina kalangi ustaz e matanre-tanre alinenge'na. Iye, akan tetapi bodi mi lomo pada ustaz e. Pada matoki aga sipattelluki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe, Ndi, de tau banggakangi lakkaitta, aja mu tersinggung iya la. Yakko iya tangnga-tangngai lakkaimu, aja mu tersinggung ya, iya mittangngai. Mariawa seddi lima ni makkunrai pura najanci. Bettuanna egana makkunrai pura najanci, tapi dia berani datang ke rumah orang tuamu. Itulah laki-laki setia. Mabbonga-bonga, Mak. Di, nasaba ramalang mopi riolo, Yulia, ramalang mopi riolo, pura memeng naundang Adi, Ustaz, baja sangadie, yakko meloka botting, idi tundang. Magi ro? Atau pameng Ustaz e. Sorongi lao munri. Daripada ustaz si nakenna. Mompo tu ko anu kadai. Ustaz nakenna anu. Ayo. Coba kami, kena ko yolo. Tania aganna, Pak, Bu, ulangi paimeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tania aganna, alena Ustaz Adi, jamaah Bapak Adi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna tabe, Bung Haji, tabe, sementara mattaksiah manekki ke Bulukumba nasaba mate kasi kakekku, nasaba de napaja utimbassi, utimbassi, utimbassi. Weh, sulsurukku je botting, masa de ulau. Akhirnya saya tidak takziah satu malam pun di rumah keluarga itu nenek saya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya berani datang nasaba luar biasa. Pura maneng ka, oh, tapanre ko bolata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, tabe. De tu gaga ndi keluarga de gaga masalana. Makkeda ammekko, iyaro Ustaz Ramdhani, dero nangka napangewa-pangewa sibawa benena ro, nasaba alena tuli mannasea perkawinan. Taddampengakka, biasa mato. Karo beneku e. Biasa mato, mappangewang, mappangewang hal biasa. Namun yang terpenting nanda, di baja sangadi mappangewang kammaki, aja lalo mappangewang riolona to egae, mappakasiri-siri. Bahkan namoto yolona to matuatta, ndi matuatta aja to mappangewang. Nasaba engka tau, Pak, Bu, onro de nagaga siri'na mappangewang, namo okko tengngana tau ega mappangewang to, makkunraina teppu-teppu asenna lakkainna. Woi, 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 astagfirullah. No bi pada pabbalu nyonyangi lakkainna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak ada kebahagiaan kalau begitu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling selanjutnya, tabe, meloki ga senre ke dalle, Ndi? Meloki. Meloki, Yulia, meloki senre ke dalle lakkaitta? Adi, meloki senre ke dalle beneta? Meloki, alhamdulillah. Yakko meloki, yang pertama, di, perbanyak bersyukur kepada Allah. Siagi-siagi napoleakki lakkaitta, Ndi Yulia, ye tarima madecengi nasaba alhamdulillah. Mega dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Cedde'mi dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Degaga dui narekki lakkaitta, innalillah. De, alhamdulillah to. Maega alhamdulillah. Cedde alhamdulillah, degaga narekki alhamdulillah. Makkeda Yadi, addampengekka Ndi Yulia, degaga warekki dalle yesso nasaba degaga narekka Puang Allah Ta'ala. Makkeda Yulia, tabe deng, ye. Kata-kata seperti ini tunggu laki-laki. Ye, tabe Kakak Adi, memang saya tunggu harta Kakak, tapi kalau tidak ada nakasih ya Allah, mau mi di apa? Yang penting sehat-sehat jaki Kakak Adi, enak mi tu perasaanku. Weh, nyameng paga makkunrai makkoro, manyameng kininnawa. Ko, kanja pa irita botting ibu, sama-sama mura senyum. Adi mura senyum to, benena mura senyum to. Engka to tu botting jokka ibu dissengi, yang bak pole pegi pakkita na manyameng-nyameng mitai. Tuli mattamussa bawang tappana maccen. Pa, mammonyong sekkedaga, alhamdulillah, mura senyum jamaah. Insyaallah senre ke dalle ko baja sangadie, insyaallah. Ye, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ko meloki senre ke dalle Ndi Yulia, baja sangadie, ya ko melo illau mangopsi lakkaitta. Ko melo lao jama-jamanna lakkaitta Ndi Yulia, tolong jangan biarkan tinggalkan rumahnya sebelum muambil ki tangannya. Kakak Adi, mau maki pergi? Iye, siang. Iye, ambil tangannya suami tadi. Kakak Adi, muah. Ulangi gare, Ndi. Iye, ajama ki gare. Ajama ki gare. Iye, pakessingi. Iya. Makanja ni ga batena majjama, Bu? Makanja ni? Cocok atau tidak? Cocok ni, cuma depa nasukku. Namo tau sicanring matta to macca to majjama kero, betul atau tidak? Makkeda gurutta, jamaah dimuliakan oleh Allah, iko buranewe ko to siallebinengenna, yako majjama ko sibawa makkunraie, aja lalo mupakosong lima kirimmu. Pekko carana? Ajama ki gare di ciceng. Iye, pekko carana aja mupakosong lima kirim coba. Iye, ajama ki, cium. Ah, supaya de nakosong lima, cium, weh. Supaya de nakosong lima kirimu di tangan kiri ini, Dinda. Iya, nacapu-capu ulunna benemu, tacapu-capu. Iya, aja mo maladde. Alhamdulillah, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, yang ketiga, tabe, ko meloki senreka dalle, Ndi, ko meloki senreka dalle lakkaitta, aga-aga natajengngi tu lakkaitta, Ndi, de to naparellu aga-aga marengngi ko melo jokka, aga pale, addeppe'ni ko sideppe'na babangnge, ye, ko meloni jauh ya lao jama-jamanna, ye ko purani mommo limanna, tabe, Ndi, tacapu-capui paling-palinna lakkaitta, ye ko pura tacapu-capu paling-palinna lakkaitta, tapadanni werekkada, "Iye deng, laoni nasaba ko jama-jamatta nasaba asalamakeng, utajakki tu nasaba asalamakeng, lisu maddibola sibawa anakta, insya Allah ko engkana matu." Iye, tacapu-capu kari paling-paling lakkaitta. Ko meloni jokka, tacapu-capu. Tangan kanan. Ya, tacapu-capu. Iya. De nacapu-capu, macca ladde, de maccapu-capu, maccampellai. Dia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah di. Ye, teng agi tu Pak Bu iro lalenna keluarga Ibu, teng agi tu ijama na weddikki bahagia. De na makkeda maega patu waramparang na tolle bahagia, betul atau tidak? Iye, de na makkeda matanre papangka jabatangngi na to bahagia. Buktina engka to mega waramparanna, tapi tidak ada kebahagiaan di dalamnya. Engka tau matanre pangka jabatanna lakkainna, tapi tukang selingkuh. Tauwa, apa rakate? Kebahagiaan itu, Pak Bu, terkadang hanya demi kesederhanaan itu kita bahagia. Tabe. Seddi agaga ndi melo palettukekki sebelum saya tutup. Yulia, iyaro iya ndi paccaramaka dalam satu hari, iye, keliling ka ceramah sampai malam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedaki tu kapang, "Ustaz, matekkoki ga? Capek juga." Capek, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi engka pabburaku ndi ko matekko ka, ko boleh ka macceramah. Agar ndi Yulia, tabe, iya ko mo maga tekkoku ko lisu na bolae, nangkani anakku sibawa indo anakku tajeng yolona babangngi. Godani anakku, "Ummi, Ummi, datang ya Abi, datang Abi, datang Abi." Namo sedding maga tekkoku ndi, tedde silalona tekkoku magai, karena ada istri soleha dan anak yang menunggu kita di rumah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bettuanna ada ndi, appaso kininnawaki yolona lakkaitta ndi ah. Ko melo illau jama-jamanna lakkaitta, antar dia dengan senyuman. Iya ko lisu pole jama-jamanna lakkaitta, sambut dia dengan senyuman. Engka to tu makkunrai, Bu, meloki illau jama-jamatta tuli mannoko bawa jamanna. Sikette-ketteng oro ellonna mannoko. Tetetet, tetet, tetet. Astagfirullah. Melo je illau jama-jamanna lakkaitta tu, pole lo matu tuli mannoko matteru-teru. Jangan seperti itu. Iya ko engka gaga taisseng, tapatudang madeceng yolo lakkaitta, nainappa takkutana, jamaah dimuliakan oleh Allah. Sebagai terakhir, baja sangadie ndi, ulanjukkangi pasekku nak koro ko botting makkunraie. Napole ammakki asogireng ndi ah, mumancaji to sogi, iya ko tania pale idi jellokeng eleta mumancaji to sogi, mudah-mudahan wija-wijatta pallebbakangi tappere deceng. Amin. Insyaallah. Engka tu pasekku di dua. Yang pertama, sogi kammaki baja sangadie, seddi pasekku, aja lalo mutalliwa-liwa sombongmu gangkanna mufakatuna to feddie. Betul atau tidak, Pak Bu? Ye, aja lalo mutalliwa-liwa sombotta gangkanna tafakatuna to feddie. Mega tu to makkokkoe, Pak Bu, maderri nappi sogi-sogi cedde, lele nafakatuna maneng tauwe. Betul atau tidak? Engka ga to sombong ko kampotta, Bu? Engka? Engka? Tegi monro? Aja gaga majjello. Engka tau sombong, Bu. Maderri engka tau, iyapa na melo tudang sibawa ko bottingnge, ko aga senna? Ya ko to mappotto buroncong. Mega tau, Pak Bu, iyapa na melo mewa ya ada te ko to sogi tofa. Wah, lasa iya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Janganlah di tabe. Iya tomi tu napakalebbi kita maderri ya ko engka mofa agagatta. Iya tomi tu naga kita ko engka mofa agagatta, tapi ko deni gaga agagatta, silalota napakalebbi tauwe, baja sangadie wedding jaji napakatunaki tauwe. Kehidupan sekarang lain-lain, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kalau ada uang, abang disayang, tidak ada uang, abang. Jadi matotu makkeda de. De nakko mana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian adi saudaraku berdiri ki. Aja sigaga sungi, musuh amma si kameramu, pada-pada siseng. Tabe di. Baja sangadie adi, napoleki asogireng, napoleki waramparang, seddi pasekku selessureng, aja lalo mutakkalupa ri to dua pajajiatta. Saya sudah menjadi saksi betapa hebatnya seorang bapak dan seorang ibu. Ye, belum ya, siapa? Ye, betapa banyak, betapa hebat seorang bapak dan seorang ibu memberikan kasih sayang untukmu. Adi, tabe saudara. Mega tu anak-anak makkokkoe, iya ko sogini ananaena tomatoanna, terkadang namo tomatoanna napakatuna to. Betul atau tidak? Ye. Bahkan jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ini duki dulu. Ini mudah-mudahan tidak berlebih-lebihan, Pak. Mega tu makkokkoe tomatoatta, Pak Bu, rela cappu agaganna, yang penting sukses anaknya. Betul atau tidak? Wengngerang riolo iya, Pak Bu. Wettukku mappesantreng, makkeda gurutta Ramdanil, "Lesuko yolo mallau dui ko indo'mu, Nak, melli kitta." Meloko tu melli kitta gondolo upake magguru. De umelo lisu nasaba wisseng de gaga duina tomatoakku, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda gurutta, "Purano ga lisu?" "Depa, Pung." "Iye, makkeda lisu ni olo, engka matu dalle'na ko matoba pendidikanki." Lesuka, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallau dui ko indokku, "Indo, meloka kasi mallo pakkamaja." De nengka berubah tappana indokku, jemaah dimuliakan oleh Allah. Ternyata waseng ka duina, ternyata lao ko bali bola kasi minre dui na passikola ka, jemaah dimuliakan oleh Allah, winre kitta. Iya mana wisseng makkeda dui ini mana, Pak, Bu, 3 tahun yang lalu ipakatuna mani tomatoe. Iye, makkeda, "He Ramdanil," iye, ko bali bola, "He Ramdanil, de mancaji ustaz, benneng tania biasa iya nanre minre tomatoammu melli dui pesantren," jemaah dimuliakan. Terri-terri indokku nataro, makkeda, "Eh, aja lalo parengkalingangngi Ramdanil. De tu kasi naissengngi mancaji ustaz ni makkokkoe, de naissengngi makkeda dui winre pale ku iko, aja lalo." Tapi tabulu ni wisseng, jemaah dimuliakan oleh Allah. Saya ambil pelajaran, makkeda ritella pale tu tomatoa, Pak, Bu, rela ka inreng-inreng, rela ka balu-balu, bahkan rela manrasa-rasa, yang penting sukses semua anaknya. Itulah yang terjadi sama orang tuamu. Apalagi saya kenal baik dengan orang tuamu, ibu dan bapakmu, apalagi harus menyekolahkan adikmu juga di pondok pesantren. Insya Allah, yako depa mulle mancaji fakkafala, mamuare andi adikmu mi matu ndi mancaji fakkafala akorang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yarega baja sangadie anakta mancaji fakkafala akorang. Adi, berdiri ki lagi, Dek. Iya, silakan tengok di sana ibumu. Dari tadi matanya berkaca-kaca. Dia sangat bahagia menyaksikan engkau duduk bersanding. Coba lihat nenek dan apa-apamu, kakekmu sana. Beliau adalah orang yang sangat hebat. Purakamma mupatasekka hatinya. Kau tidak langsung besar seperti ini, akan tetapi kau pernah berada dalam rahim ibumu yang sangat mulia. Sekarang kau tengok bapakmu sekarang. Coba lihat. Iye, coba janggotnya sudah memutih. Dia juga pernah muda seperti itu. Kenapa? Karena dia, iye, sering, iye, memikirkan engkau, anakku Adi, dan anak-anakku yang lain. Jangan sampai kau pernah menyakiti perasaannya. Iye, biarkan ibu duduk di tempat itu. Berdiri ki dulu, Dek. Seperti tadi, tudakki okkoe, melo kasi mallau barakka anakta sebelum mengarungi bahtera rumah tangganya. Tudakki, Pak, koe. Oke, sudah. Duduk itu. Ya. Oke, masuk. Silakan ambil tangannya. Wahai ibuku tersayang, terima kasih banyak, Bu, atas kasih sayang yang selama ini engkau berikan untukku, Bu. Tadi di rumah istriku saya sempat mencium tangan mertuaku keduanya. Tapi waktu itu tidak ada ibu, karena ibu harus pulang di tempat ini, karena ada tamu, Bu. Saat itulah saya rindu akan mencium tangan ibu. Paslah hari ini di acara Mapparola, Bu, saya mencium tangan ibu. Saya hanya bersyukur kepada Allah. Ya Allah, terima kasih di hari kebahagiaanku ini masih ada ibu yang mendampingiku, ya Allah. Masih ada bapak yang mendampingiku, ya Allah. Terima kasih, Bu, telah Engkau titipkan aku di dalam rahimmu. 9 bulan 10 hari bukan waktu yang sangat singkat, Ibu. Setelah itu ibu kembali melahirkanku dengan susah payah. Dampengengka kasi lino akhirat, Indo, purakamma upatasekka atitta. Mohon maaf selama ini, Bu, jikalau saya harus jauh darimu. Terkadang saya tinggal dalam 1 bulan di sana. Jarang mencium tanganmu, Bu. Dampengengka kasi, puramma upatasekka atitta. Silakan Adi berdiri ki dulu peluk ibuta. Ye, dalam-dalam. Coba peluk dia. Coba rasakan pelukan ibumu masih ikhlas sewaktu kau sakit dulu waktu kecil. Orang yang paling merasakan sakit adalah ibumu. Bahkan dia berdoa, "Ya Allah, taro kasi anakku madising, ya Allah. Yang penting biar mi saya sakit, yang penting anakku sembuh." Itulah ibumu, Dek. Peluk dia. Jangan sampai matu pura ko botting, takkalupa ko lisui. Ye, peluk dia. Peluk dia dalam-dalam. Di suatu saat nanti kau memeluknya, dia sudah tidak ada lagi. Sudah. Silakan pindah ke bapak. Kalau kau tidak mampu mengambil pelajaran mencium tangan ibumu, ciumlah tangan bapakmu, supaya engkau menjadi saksi, kau kelak akan juga menjadi seorang ayah untuk anak-anakmu. Silakan cium tangan bapakmu. Wahai bapakku, terima kasih banyak, Pak, telah mencari nafkah siang malam. Bahkan rela meninggalkan kampung halaman kita ini, Soppeng, menuju Merauke, kita bersama-sama berjuang di sana, Pak. Suka duka telah kita hadapi di sana dan lewati di sana. Dan hari ini saya harus kembali ke Soppeng, harus menikah dan bahagia bersama dengan keluarga-keluarga yang lain, Pak. Silakan, Adi, peluk juga bapakmu, Dek. Ye, laki-laki itu adalah laki-laki yang terhebat dalam hidup. Peluk dia dalam-dalam. Peluk dalam-dalam. Ada tidak anaknya yang lain, saudaranya? Ada tidak saudaranya? Mana Isam? Mana saudaranya Adi yang lain? Ada tidak? Naikki di sini, peluk ibu ta', naikki. Ada? Naikki, peluk ibu ta'. Sudah, berdiri kita dulu ya, menantu, berdiri. Ye. Silakan cium tangan ibumu. Ye, cium tangan. Mana yang lain? Masih ada? Adi, tabe. Di sana ada nenekmu, orang yang terhebat juga. Ye, silakan kau cium tangan nenekmu. Ye, orang yang saya kenal manyameng kininnawa. Gara-gara alena maneng itu. Ye. Peluk dia. Oke. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ini mohon maaf sekali lagi, ini hanya ciri khas saya, Bu, ketika ceramah, tidak ada yang lain, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi ufajjamai bottingnge sibawa tomatoanna. Nasaba mega ladde na makkokkoe anak-anak makurang ajara ko tomatoanna. Jello-jello lampe tomatoanna, bahkan pakasiri tomatoanna, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, saya Ramdanil Ambo Tuo mengucapkan banyak terima kasih kepada keluarga yang telah mengundang kami pada kesempatan ini. Mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan kita kali ini sudah sebagai pertemuan yang rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan perpisahan kita sebagai perpisahan yang membawa keberkahan. Saya terkhusus mendoakan saudara-saudara kami yang berada di Merauke, nanti atau kapan pun balik ke Merauke, semoga diberikan kesehatan dan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bersama dengan keluarga dan keluarga besar juga kembali ke Jakarta maupun semua ye kembali ke kampungnya, semoga mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma allif baina qulubihima wa allif baina qulubi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E Puang, werengngi kebahagiaan mempelai, ya Allah, sebagaimana bahagianya Rasulullah wa Khadijatul Kubra. E Puang, werengngi dalle mabbarakka, dalle mapaccing, pada to dalle pangulutta Nabi Sulaiman alaihissalam. E Puang, wereng to wija-wija matturu nennia mappasau kininnawa, pada to wija-wija pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih, mohon maaf Pak Bu, nanti setelah kami turun dari tempat ini kami tidak bisa terlalu lama duduk karena masih ada agenda selanjutnya yang harus kami datangi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.